Olulu sasazo ngqolwendaba estudio 10 kwikomkhulu le-SABC eAuckland Park eRhawutini nazi eziphambili. Ibutho lokhetshe linqabulela abamba umbhexesho entloko we-MKP uMabatho Mokoena Zondi epalamente eKapa ngale ntsasa. Mongameli Cyril Ramaphosa unqwenelele iBafana Bafana okuhle njengoko isikise kwitumente yendebe yehlabathi eMexico, eCanada naseMelika kule veki ezayo. Molweni nonke apha ekhaya, ndingaphosisanga maseko mandigawule ndiwarhuqa. Ibutho lokhetshe linqabulela abamba umbhexesho entloko we-MKP epalamente uMabatho Mokoena Zondi epalamente eKapa ngale ntsasa. Iingxelo zithi le nkokheli ityhola ngokwehlisa ngomlenze imali engaphezulu kuma-200,000 yabacebisi nabaphandi bebeqeshwe yi-MKP. Ukuva banzi ngenqaku sikhweba umakhwekhwetha wentatheleli yethu epalamente ubulelane Philip. Jola, masikwamkele. Siziphose kuwintambo usixelele ngesi siganeko sokubanjwa kukaMokoena Zondi ngale ntsasa. Ndibulise kuweba ubhele nakubaphulaphuli ekhaya, ndithetha nawe nje ityala lakhe lisamisiwe okwethutyana njengexesha ekusalungiswa ke izinto zomthetho, kodwa ke liza kuqhuba ke emva kwesisidlo sasemini ngentsimbi yesibini. Mandikhwebe ngoku isithethi sokhetshe apha eNtshona Kapa, Warrant Officer Zinzihani ozasicacisela ngcono ngezi zityholo zijongele le nkokheli. Nilikumbutho wokhetshe, izityholo ezijoliswa kumama Mokoena Zondi zithini? Enkosi Bhutbulelane, namhlanje silapha phambi kwale nkundla yase Cape Town Magistrate Court ngemveni kokuba umrhanelwa lona uye wazizisa emapoliseni emveni kokuba kufumaniswe izityholo zobuqhophololo. Kutyholwa into yokuba ngexesha lango-August, between ixesha lo-August 2024 to uDisemba 2024, uye warecruita abantu abane ukuthi mabe kulo mbutho babe ngaba i-researchers, all right. I-researchers apho ke ngoku bazakwenza umsebenzi. After besebenzile kwafumaniseka into yokuba umrhanelwa lona uye wathatha imali kubo okanye wadimanda imali kubo under i-pretext yokuthi zimali ezawusetyenziswa kwinto zomthetho zikapresident walo mbutho ufanayo. So into enzeka ke ngoku wenza ke into yoba makabaforce into yoba mabhatale imali epha kwi-6% to 5 or to 5 to 6% yemirholo yabo. Kungoko ngoku silapha namhlanje kuba ebanjiwe and ezawuvela ke namhlanje apha eCape Town Magistrate Court. Uzawuvela ke after u-2 o'clock kuba ke ngokusamisiwe kancinci. Enkosi kakhulu. Alright, basibulele kakhulu Warrant Officer Zinzihani osisithethi sokhetshe apha eNtshona Kapa. Sithatha intambo sizibuyile sisele kuni eAuckland Park. Khawutshotshola, ingaba ukwazile mhlawumbe ukuthetha ne-MKP, zikhona izicwangciso mhlawumbe zokuthatha amanyathelo kweli qela lakhe? Okwangoku ke ixwebhu lonondaba elikhutshiweyo lithi lo mbutho uziphawulile ezizityholo zijongenene nale nkokheli, kodwa wona uzimisele ukukhupha istatement esicomprehensive phaa ngentsimbi yesithathu ngale njikalanga. Khawutsho ke Jola, ngokwasepalamente ngokwazi kwakho mhlawumbe xa ilungu lepalamente elibanjiwe akhona amanyathelo ipalamente eza kuwathatha? Okwangoku iyakufuneka ibe ngumbutho ozawuthi ke azothatha amanyathelo, kodwa ke akho sinyanzeliso ngakwicala lepalamente. Icekwa liyawusheka nombutho njengoko ke simane sibona nakumbutho ofana ne-ANC xa amalungu ethi ajongane namatyala aloluhlobo athi amiswe emsebenzini. Ke asiyazi ke umgaqo-nkqubo wombutho womkhondo wesizwe uba wona uza kuhamba njani, ngokubana ke nale inkokheli noko enesihlalo esiphezulu ngokuba ibhexesha ke igqugula nalo mbutho apha epalamente. Njengosemfuthweni khawutsho Jola, ingaba mhlawumbe i-NPA ithe izawusiphikisa mhlawumbe isicelo sebheyili?
ngokukuthetha phakathi kombuso kwaye namagqwetha omrhanelwa ingathi kuyavakala kubana ke umbuso akazimiselanga ukusiphikisa ke isicelo sebheyile sikamama uMugwena Zondi, kodwa ke njengoba ndithetha nawe nje uye wafumana ke igqwetha elitsha kwaye lona ngoku beli machaphethu lifaka iinkcukacha zakhe phambi komantyi, kodwa ke isigqibo sokubana ke ibheyile uyayifumana siyakuthathwa ke emva kwentsimbi yesibini. Sibamba ngazo zozibini Jola. Inkundla kaMantyi yaseNgqeleni eMpuma Koloni ihlelisele umhla wokuqala kuJuni ityala lendoda eneminyaka engama-76 etyholwa ngokudubula ibulala abantu ababini kwenzakala wamnye. Le nkonde kwayinkokheli yemveli kwatyholwa ngokuvulela imbumbulu kwisiqhu samatyendyana ebetheza inkuni kwihlathi lelali yaseBhantini eNgqeleni ngecawa. Umkhanelwa uthe muku phambi kwenkundla ibigcwele imigembambo ngalentsasa eNgqeleni. Ngolwesibini lenyewe ihlehliselwe unamhlanje emva kokuba uMantyi eye warhoxa ngelithi usebenze nalo mkhanelwa iminyaka. uMantyi wangaphandle ebekulindeleke alichophele khange afike enkundleni. Umkhanelwa ujamelene namatyala amabini okubulala, elinye lokuzama ukubulala, elokuba nompu ongekho mthethweni kwanelo lokonakalisa impahla. Dlandlolo wayebekwe amatyala amabini okuzama ukubulala, zekamva atshintshelwa kwa ukubulala emva kokuba elinye ixhoba liye lanikezela isibhedlele ngenxa yomonzakalo. Kuku masiyosela amanzi evenkileni. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijele yakwazi ukubukela ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe siqhubele phambili. Umphathi wobudlelwane namazwe ehlabathi nentsebenziswano uMnumzana Ronald Lamola uthi urhulumente uqinise imimiselo yokhuseleko kwimida yeli ukuqubisana nokungena kwabemi bamazwe angaphandle abangenampepha ezisemthethweni. uMnumzana Lamola uthi le migudu iyaqala ukuzanda iziphumo lokama isebe lezekhaya linikeze ingxelo yabemi bangaphandle abayi-500,000 ababuyiselwe emazweni abo. Umphathiswa wentsebenziswano nemicimbi yamazwe angaphandle uRonald Lamola uthethe ngexa basemagunyeni beqhubekeka nolawulo lokubuyela kwabantu bamazwe angaphandle emazweni wabo bambi ngokuzithandela kuquka iqela labaseGhana ababuyele kwilizwe labo ekuqaleni kwale veki. Kambe ke urhulumente uthi wenza ngqingqwa unyanzeliso mthetho ngokuthi xhaxhe ukusetyenziswa kweenkqubo zobuchwepheshe ezihlola ziqinisekise iinkcukacha neempawu zabantu logama ekwaphuhlisa nobambiswano nemimandla. Kananjalo igunya elilawula imida lityikitye uxwebhu lwesivumelwano elidandalazisa amanyathelo namazwe asebumelwaneni iMozambique, eSwatini naseLesotho kanye nayo nearhente yenkonzo zesipolisa eqhagamshelana neli ngophando namanye amazwe i-Interpol ukuqinisa ulawulo lomngcipheko nokusasaza ulwazi oluthe vetshe kwimida. We do have a huge challenge, as you are aware, with our porous borders, and that is the reason why we have inaugurated the BMA to respond to that. It has also bought technologies to be able to respond to that, and Home Affairs is in the process of appointing inspectors, immigration officers, about 10,000 of them, including the labor inspector by the Department of Labor. That is to upgrade our capabilities. And Home Affairs, as you are aware, have reported that they have deported about 500,000 people since 2023. So there is indeed work in progress, which is not enough, but it's there. There's a good foundation that we should build from. Ukanti ke abasemagunyeni abathe gqolo nokwenza qatha ingalo yokuqala ulwaphulo mthetho kuquka ibutho lokhetshe kanye nesebeleli lomkhosi wezokhuselo bakhuthaziwe nangakumbi kumsebenzi wokuthi kwanele ngobugwenxa oquka ukubamba abaqulethe iziyobisi bengena nazo kweli, kukwakhuthazwa intshukumo zokuphuculwa kweziseko zophuhliso kwimida engundoqo iBeit Bridge, iMaseru Bridge neLibombo. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwindaba ze-SABC.
Igqwetha likasomashishini wasemntla-ntshona uBrown Mokgotsi lithe thaca izizathu zokuba sivunywe isicelo sikamkgotsi sebheyili kwinkundla kamantyi yaserhawutini ngale ntsasa. Igqwetha likamkgotsi umnumzana Serhatsha lithe akukho sizathu sokuba ukamkgotsi angayinikwa ibheyili nanjengoko ebonakalisile ukuba uyazihlonipha iinkundla zelizomthetho, iikomiti zepalamente nekomishoni. Masithi krwaqu. The issue of the Madlanga Commission jacket that he was wearing, I think my colleague is testifying because really she cannot say that jacket is in fact a jacket that the applicant was wearing. The other thing, Your Worship, is then that it is not correct that the investigating officer went to the place where the applicant stays to obtain a statement. He did not know where the place is. He only went to the business addresses. And I've also noted that my colleague have now changed that these numbers, they are not on the same street because it was submitted and this honorable court was informed that these numbers are on the same street. And now my colleague is now showing the honorable court about the pin and indicating that it is black and white. But earlier on, it was said that these numbers are on the same street. As the court basis. Can we arrange the date? I'm available the 29th of May. Please stand up. Oh, you are already. 29th of May? Your Worship, the date is in order. There? Is it The date is in order. oh. Are you available? That is tomorrow, Your Worship. If it's tomorrow. No. then- Sorry, my mind then. No, let's give it a lengthy postponement. I'm actually looking at next week. My apology. As a Worship, we just excited. Next week, Thursday? The 4th. The 4th is suitable. Your Worship, I'm not sure. Your Worship, I think applicant wants to say something. Yes, approach. Thank you, Worship. Your Worship, the 4th is in order. It's also suitable for you. It is suitable, Your Worship. Mr. Mkosi, case postponed to the 4th of June for court ruling. You are in custody, Mr. Stand down. As the court basis. Thank you, Kotajan. All right. Idaba eliphezulu kwityala elibandakanya igozi eliphezulu lezobuntlola kulwaphulo-mthetho njengeleFeroz Khan kunye nesebe lamapolisa livuselela imibuzo malunga namalungelo omgaqo-seko, amandla enkonzo yesipolisa kunye nokhuseleko lwelizwe jikelele. Oku njengoko uNjengele-Khan efake isicelo esingxamisekileyo enkundleni efuna kubuyiswe izixhobo zakhe zobuxhakaxhaka bale mihla ezathathwa ngethuba ebanjwe ekuqaleni kwale nyanga. Uthi ukuthathwa kwezi zixhobo kungabeka ubomi babantu abathile esichengeni.
uMajor General Feroz Khan noligosa eliphezulu kwezobuntlola lolwaphulomthetho kweli ulwela ukumisa inkonzo yesipolisa ekuphicotheni inkcukacha ezithile kwizixhobo zakhe zobuxhakaxhaka bale mihla nezaxuthwa kwikhaya lakhe kule nyanga emva kokubanjwa kwakhe ngezityholo ezibandakanya ukufunyanwa kwesinyithi esinexabiso elingekho mthethweni. His argument is valid. That is raising that lots of secrets will come out and then it will put certain people, undercover agents, in danger in that regard, which is actually true. What I think the judge should do or will do is to weigh on those options. Kumaphepha afakwe kwinkundla ephakamileyo yaseRhawutini, uKhan uthi ukuthinjwa kwezi zixhobo akukho mthethweni, esithi amapolisa aqoqa indlu yakhe ngaphandle kwempepha mvume zokwenza oko. Otyholwa noKhan uDowns naye ucele ukuba zibuyiselwe kuye izixhobo zakhe, esithi ishishini lakhe lixhomekeke kuzo. Could we perhaps impress upon him, or perhaps with the court's intervention, ask that priority be given to the examination or what needs to be done in respect of the electronic devices, so that those can be returned as a matter of urgency, as especially I know with accused number 1, he conducted business, banking, etc. from his cell phone and laptop, and those would be essential for him to continue conducting his business. Kwiminyaka yakutsha nje ubuntlola bolwaphulomthetho bujongene nezityholo ezininzi zongenelelo kwezopolitiko, urhwaphilizo kunye nokusetyenziswa kwakubi kwemithombo karhulumente. Iingxelo zibika ukuba kukho umlo omandla phakathi kwamajoni ase-DRC kunye nabavukeli kwimpuma ye-DRC. Lo mlo uvuka ngelixa abasebenzi bezempilo e-DRC bequbisana nokuqhambuka kwesifo se-Ebola. Iziphathamandla zithi abavukeli be-M23 balwela ukufumana ulawulo lwephondo i-North Kivu. Amagosa ezempilo alumkise ngelithi le milo iza kwenza kube nzima ukuqubisana nesifo. Ungquzulwano phakathi kwamavukelambuso e-M23 kunye nomkhosi wase-DRC kwiphondo lase-North Kivu luqhambuke emva kweeveki zenzolo nozinzo kule ngingqi. Abahlali bathi la macala amabini alwela ulawulo lwedolophu yaseKatoyi nephantsi kolawulo lweMasisi xa kungoku. Amakhulukhulu abahlali bashiyeke bengodingezweni kule ngingqi ngenxa yalo mlo ovele weqhiqhambu ngelixa kusazanywa ukuqubisana nesifo se-Ebola. Uninzi lwabantu abane-Ebola lukwingingqi yasemantla nakumzantsi ephondo laseKivu nenemimandla ethile ephantsi kolawulo lwe-M23. Amagosa ezempilo athi lo mlo kunye nabantu abazifumana bengenazindawo zokufihla intloko wenza kube nzima ukuhambisa amayeza kuze kunyangwe nabo bafunyenwe nesi sifo. Kusekho noloyiko lokuba abahlali ababaleka lo mlo baza kunweniswa esi sifo kwezinye iingingqi. Ukuqhambuka kwe-Ebola e-DRC kubangelwa intsholongwane engaqhelekanga ibhundiyo kwaye alukabikho ugonyo oluvunyiweyo. Umbutho wezempilo kwihlabathi ubhengeze esi sifo se-Ebola njengentlekele yezempilo kwaye iyinkxalabo kwihlabathi jikelele. Oku ke kuthetha ukuba esi sifo sibeka ubomi babantu emngciphekweni omandla kwaye singanelana kwamanye amazwe kwihlabathi. Nangona umbutho wehlabathi usithi ukunwenwa kwesi sifo e-DRC kuqatsele, ukwathe ukunwenwa kwaso kwamanye amazwe akukaxhalabisi noko. Amazwe aquka iMelika, iQatar kunye nobumbano lwizwekazi iAfrika bamaxhaphetshu bezama ukukhangela iinzame zokuphelisa lo mlo, kodwa ezo nzame azikabi naziphumo. Masidithi xada evenkileni. Masiqwele ingqokokho ngezemidlalo. Umongameli Cyril Ramaphosa unqwenelele iBafana okuhle njengoko isingise kwitumente yendebe yehlabathi eMexico, eCanada naseMelika kule veki ezayo. Umqeqeshi Hugo Broos ubhekeze iqela elinabadlali abangama-26 kwindlendwendwe kamongameli eBhito eliphezulu. Umongameli uthi ukuzibekela indawo kweBafana kule tumente kuhlaziya amathemba elizwe. Uthi uzumza umqeqeshi ngabanye abadlali abaqukileyo logama abanye bashiyile.
Unozinti we-Kaizer Chiefs uBrandon Peterson nogxa bakhe uThabiso Munyane noLebohang Mapuye abagukwanga kothusile kambe ukukwa kwamaswipha wamakhosi uBradley Cross no-Olwethu Makhanya ozinze eMelika kwiqela elibheka kwitumente yendebe yehlabathi. Abanye abagawuliweyo nguBrulin Bohanpool weDurban City, Thapelo Morena weMamelodi Sundowns noPatrick Maswanganyi weOrlando Pirates. Ugekesh uthi bekungelula ukuhlanganisa iqela. Well, there were some hard decisions to make, and it is always when you make a list of players, you have always to disappoint players, and I know the disappointment for those players who had to drop tonight will be very, very, very hard. So it's a World Cup. Who don't want to go to the World Cup? Umongameli Cyril Ramaphosa isenza intetho ephambili kumsitho okundulula iqela ePitoli unqwenelele iBafana Bafana uNdlelanhle. History has now presented this generation of Bafana Bafana with a very rare, precious opportunity to rise again and to reclaim South Africa's place amongst the elite nations of world football. Sekela mongameli weSAFA uLinda Zwane uthi ulithembile iqela lesizwe ukuba liza kumelana nompondo zihlanjiwe eliza kukhuphisana nabo. We have been saying we're not adding numbers, but they're going there to compete, and that is why it took us so long to build this team. There's team cohesion, there's unity amongst the boys, there's an understanding why they are in Bafana, and I think they understand donning that jersey what it means. Iqela lidibene eGauteng ngomvulo kwaye liza kudlala umdlalo wokuvalelisa neNicaragua kwibala laseOrlando eSoweto ngomso phambi kokundingela eMexico ngeCawe. Nakubeni iBlackboks ziqhubeka kakuhle kwiWorld Rugby Sevens kule season kodwa amakhongo asekhaya anti awakagqibi. Ngomso zizaqhubisana neBritane eValladolid eSpain. iBlackboks eziphumelele indebe yothotho lwemidlalo kwihlabathi ebutsheni balonyaka zikwaphumelele itumente World Championship yokuqala eHong Kong kwinyanga ephelileyo. Iqela lasekhaya lidlale kakuhle kakhulu kule season kuba nangoni lelona qela amanye amazwe abawela ukulibetha njengoko liphumelela itumente ezine lizidlalileyo. Nangona kunjalo iBlackboks aziuyekelele umxakatho zizimisela ukudlala kakuhle nakwesi sihlandlo. There's definitely a lot of competitive excellence within the team. You know, everybody's pushing for a spot, and it's great to see young guys coming through, especially a guy like Jaranal, you know, that's pushing the older guys. So yeah, I think just for us to stay motivated, we have an objective to go and win this World Championship, and this weekend is another step for us close to that. Ngomso iBlackboks izakudlala neBritane neKenya kupool A ukuze ngomgqibelo zidlale neAustralia. Imidlalo yeplayoffs izaqhitywa kamva ngomgqibelo nangecawa. uMzantsi Afrika uthe ngcu encochoyini kumanqwanqwa kulandela iArgentina, iSpain, iNew Zealand neFiji. Digalele ngaze kwade kwephuke yokuhlanganisa amasikhongozelo ezeSwati ngecala emva kwesihlanu makube chusi sibehele.